Wadidaw, lihat teman-teman. Di depan kita banyak sekali ya benda-benda yang berlumpur. Widih, lumpurnya berwarna hitam teman-teman. Wow, oke sebaiknya kita kumpulkan dalam keranjang. Wih, semua benda-benda yang berlumpur hitam ini. Wow, lihat. Widih, hewan apa ini? Kita kumpulkan dulu ya. Wow, ada yang besar juga ya. Oke, lihat. Wih, giginya tajam sekali. Nice. Wih, kita kumpulkan semuanya. Baru nanti kita bersihkan. Wow, ada yang seperti palu. Ada yang kakinya banyak sekali. Wih, lihat. Ada belalainya. Hewan apa ya? Nice. Wih, gokil. Lihat yang ini. Wow, badannya berotot. Wih, kita kumpulkan semuanya. Baru kita cuci bersih. Wadidaw. Wih, semuanya sudah masuk dalam keranjang. Saatnya kita bersihkan. Wih, lihat sudah ada air bersihnya. Segar sekali ya. Oke deh, saatnya kita bersihkan ya semua benda-benda berlumpur ini. Wah, hewan apa ini? Widih, keluarlah hewan gajah. Wow, mantul-mantul. Lihat yang ini. Wih, hewan apa ini ya? Wadidaw, keluarlah King Kong besar. Wow, lihat, keren sekali ini. Wih, kita ambil yang paling besar ya. Kira-kira ini apa ya? Langsung kita cuci bersih. Wadidaw, terlihat bersih. Mobil truk molen. Wadidaw, keren sekali. Wih, lihat yang ini. Wadidaw, keluarlah hewan buaya. Mantul ya. Wih, lihat. Wow, hewan apa ini? Wadidaw, keluarlah hewan sapi. Nice. Wow, ada yang seperti palu nih. Wadidaw, ternyata benar ini palutor. Aku kucing Thor, siap bertarung. Wah, mantul sekali. Wih, lihat yang ini. Wadidaw, ini hewan penyu. Nice. Wow, lihat yang ini. Wadidaw, ini T-Rex. Wih, gokil. Wow, lihat. Wih, hewan apa ini ya? Kakinya banyak sekali. Wadidaw, ini hewan kepiting. Gokil. Wow, lihat yang ini. Wadidaw, ini kura-kura. Wih, nice. Selanjutnya, lihat. Kita bersihkan yang ini ya. Wadidaw, ini ikan hiu. Gokil
kecil sekali nih. Wow, lihat. Benda apa ya? Wih, ternyata ini angsa. Mantul, mantul, mantul. Wow, lihat. Hewan apa ini? Wadidaw, ini hewan singa. Nice. Wow, lihat yang ini. Wadidaw, ternyata harimau. Gokil. Wih, selanjutnya. Wadidaw, ini hewan bebek. Lihat teman-teman, sudah banyak sekali ya yang kita bersihkan. Jangan lupa like dan subscribe video ini. Thank you.